قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Кавказ ассоциаци дӀа ма кхайкхадара, сентябрь баттахь дӀаболийна хьуьжарийн болх бу. АлхьамдулиллахӀ, юьхьанца вовшахкхетта 100 сов стаг ву. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бо вай хӀара Страсбург шахьарехь, кхуза вайнех болу, вайнех бахархошна, хӀара Дала хӀара меттиг хьаяларна, хӀара хьуьжар, хӀара маьждиг, хӀара вай центр, хӀара бусулбанех меттиг ю, Далла бу хастам, кхин цкъа кхузахь Къуръан ду хьоьхуш, тажвидаца, шайн махраджций, тӀаккха Ӏилмах кхин цхьацца пайданаш хир бу Дала мукъалахь, нохчийн маттана, кхин цхьацца дуккха проекташ ю кхузахь нехан, тӀаккха иштта хаза хӀума ду кхуза вежарша долийна. ТӀаккха Дала тӀаьхьа беркате йойла, кхунех Дала пайда совболуьйтийла, нахана а дуьйна, олсам пайда хуьлуьйтийла кхузахь кхиъаш болу кегийрхошна. Иштта и хӀума ду-кх сан ала дуьйна, Дала тӀаьхьа беркате йойла. Ала дара кху белхана гӀо накъост мел дечунна, АллахӀ реза хуьлда шуна, АллахӀа дикан бекхам бойла, иштта кхидӀа кху маьждигана гӀо накъост дар доьху шуьга. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي.